Tuan mali tu ini nang li pen kacing kilong mate kacethan alam lapuelo itum asam along rialong kedutun itum longli ahisap kacini kenang sat lapen nana khot ke mane traktor pensi hai ke bai lapen hem along li pesitami kai sap ke jo ke ninge pansi ili labang so a video ke pan lo lapen kaselam lo asi kosan si longli ciri si pu kipudun asamis tam lo si ele tumpan nang thani palam thila putla ke kecing si napon na kecing si bangke isi 1/5